Bon, ta asina ku e Tratado di Istanbul ta un tratado kaminda ta gobièrnunan ta bai di akuerdo pa zòrg pa hasi tur loke ta nan ta alkanse pa mitigá e ku bisa e krimen kontra di hende muhé. Huiselijk geweld manera nos ta bisa den tur sentido. Manera mi a bisa den EPCO, mensenrechten zijn vrouwenrechten. Kon ku bai sigur den komunidatnan i islanan manera nos kaminda hende muhénan ta na kabes di famia ta hopi mas importante, no ku otro kaminda no ta importante, tur kaminda hende muhé ta importante, por seka nos komunidatnan kaminda hende muhé ta na kabes e impakto ta hopi mas grandi. Anto ta nesesario pa e islanan aki tambe forma parti di e E Verdrag di Istanbul kaminda gobièrnu ta komprometé su mes pa hasi tur loke ta su alkanse pa purba mitigá esaki. Bo por pensa den leinan, bo por pensa den den kasnan di sokoro manera nos ta yama nan, pero tambe edukashon na for di for di mucha tienersnan, mucha muhé, mucha hòmber i tambe ámtenarnan i polisnan tur esunnan ku ta den e kadena hudisial kon ta atendé ku e tipo di kasonan horendonan aki ku lamentablemente ainda nos ta mira.